Yn ystod Mai 2017, fe aeth RHUN Williams o Fferm Ochor, Tregaron, ati gyda chymorth arbenigwr porfa, fesurydd plat a gwasanaethau data a grenet i sefydlu system Pori Cylchdro. Yr uchelgais oedd i wella pwysau'r ŵyn a werthu'r yn ôl y kilo, yn ogystal â gwella'r cynhyrchiant sydd yn y borfa. Un o hyd yn edrych ar ei gostau a meddwl os rhywbeth allwn ni wneud i helpu'r y set-up i gyd yn dyfe, chwod, so dachrau darllen yn bach yn yr cylchronau pethau ynglyn â'r system hyn. Yn meddwl allan ni drial falle ma, so trial flwyddyn gyntaf, potsia wneud yn hynna'n rili a trial and error oedd un dyfe. Ond wedyn flwyddyn ar ôl ni wedyn cael digwydd siarad efo Cyswllt Ffermio a cael arbenigwr ar yn ochr i a mi mewn iddi fel ni wedyn. Wel, bod ni'n cael arbenigwr yn dod mas, oedd yn rhoi hyder i ni bod beth o'n i'n drial yn mynd i weithio. Bod yna ddigon o fwyd yn mynd i fod o flaen y defed a'r da, ond bod ni'n cynnal nhw. So ie, na beth oedd y peth mwyaf i ni. Mae Cyswllt Ffermio wedi bod yn rhan o'r prawf yma, a heddiw maen nhw wedi trefnu diwrnod agored ar y fferm. O'n i digwydd fod yn siarad ar RHUN amser yma llynedd, rili. Oedd e'n amlwg i fi bod Pori Cylchdro yn rhywbeth oedd e'n moyn rhoi shot arno, a wedi rhoi cynnig arni cwpl o blynyddoedd cynt, ond felly diffyg profiad, diffyg hyder, ond hefyd ddim lot o ffermwyr yn neud yn yr ardal, so ddim yn siŵr iawn os mae'n dod i rhyw broblem o be fi fod yn neud nesaf. A felly mae'n ôl i'r hen traddodiadau o Pori. So nes i cysylltu â Gareth Davies wedyn arbenigwr sydd yn rheoli porfa i weld os bydde fe'n fodlon cydweithio gyda RHUN. A war y teg i'r RHUN, mae wedi rhoi 100% i'r prosiect. Mae fe wedi defnyddio beth ni'n galw'r plate meter i mesu'r porfa bob wythnos a hala'r data wedyn draw i Gareth. Felly heddi nawr ni'n gwahodd ffermwyr lleol sydd wedi bod, fel chi'n gweud, yn edrych ar RHUN yn symud yr ffensys dros y clawdd, a ddod i ddeall yn well pam mae wedi bod yn gwneud beth yw'r manteision, a wedyn yn amlwg fyddwn ni gyda'r holl wybodaeth ar y gwefan. Fydd beth ni wedi ffeindio mas ar y prosiect yma yn Ochor yn galluogi ffermwyr ar draws Cymru i cymryd y gwybodaeth a symud mlaen gyda systemau pori nhw i'r dyfodol. Mae'r RHUN wedi elwa'r prosiect yma, wrth i'r nifer o ŵyn sy'n cyrraedd gofynion y farchnad godi o 74% i 82% o dan y drefn pori newydd. Beth mae'r ffaith bod ni'n mesur y borfa yn golygu, am roi hyder i fi bod y borfa yn mynd i dyfu nôl. So felly os ni yn pwyso rwy'n a meddwl, allan ni'n neud tro efo kilo bach yn extra ar hain, neu 2 kilo, mae'r ffaith bod ni'n gwybod bod y borfa yn mynd i ddod nôl mewn 1 cylchdro arall, galluogi fi droi rwy'n na mas a gweud, mae pethefnos i gael dyn nhw. A wir, o'n i'n gweld llynedd, o'n i'n gallu gwerthu rwy'n rhyw chydig yn drwmach. Lle o blaen, fydden ni wedi bod yn edrych ar ffactorau fel y tywydd, amser o'r flwyddyn, clerio rwy'n mas. Ond nawr na, ni wedi newid y meddylfryd tyma bach, a ni wedi geino cwpl o kilos mas o gyd. So in effect, you graze it, get out. Un a weithiodd yn agos gyda'r RHUN yn ystod y cynllun i wneud y gorau o'i laswelltir, oedd yr ymgynghorydd porfa annibynnol, Gareth Davies. Now, I'm not saying, if you wanted to work properly, it's got to be planned sufficiently. As you can see from what we've got here today, there's an element of infrastructure that's needed. But, you know, more than anything, it's just getting your head around how you can actually make it fit on your farm. Because no two farms are the same, in particular in the current climate with all the uncertainty of Brexit, etc., etc. I think farmers are going to have to focus more on their grass and get more production from their grass, because at present I would say it's probably one of the most underutilised resources that farmers would have on their farms, and it's all about trying to increase your output per acre or per hectare and be less reliant on additional feeds, because if you look on a cost basis, quality grass is the cheapest feed that you'll have for your animals. It's regrowing already. Yn amlwg, mae'r RHUN yn hapus gyda'r canlyniadau, ond beth yw barn yr ymwelwyr?
Dyn ni ffermio'n organig a gweld ydw i falle alle y system fel hyn gweithio i ni, chwyd. Mae ddiddorol tu hwnt fel maen nhw wedi egluro pethau i ni heddi, chwyd. Ac wrth gwrs bydd rhaid mi'n gytre a wneud syms a gweithio mas mesuriadau'r ceie ac ate. Ond yn enwedig yr gorffen yr RHUN, o'n i'n meddwl bod hwnna'n reit dda. Diddorol tu hwnt. I wedi prynu peth o'r electric fences yn y ddiweddar. So, just dod mewn un heddi i gael dysgu tyma'n bach mwy am biti fe. Yn enwedig i pesgu RHUN dros yr haf. I ddysgu jyst i sut mae i torri'r cael a'n i'r maint sydd eisiau. Mae fe'n apelio, achos mae'n mynd i ddod, mae rhaid ni alpro. Mae'r single van payment mae'n mynd i fyny nawr, maen nhw'n gweud, yn y 2-4 bedel nesaf yma. So, os ydym aros yn yr ifan, mae rhaid ni bwrw mlaen nhw se. Mae'n math o pori sy'n mynd i treol codi effaith rhywun magu stoc, a mae rhywbeth sy'n wir angen ni edrych arno, fel ni'n symud mlaen o fel mae Brexit yn mynd i effeithio ni. Fi'n credu bod y gwybodaeth ni wedi cael mae heddi, gan Gareth Grasran yn arbennig, yn rhywbeth sy'n practical ac yn ei rhoi i waith fori adre ar y ffarm. Ond be am y dyfodol? A yw'r hun yn y hyderu sydd datblygu'r system newydd ymhellach? Ie, gobeithio na beth i ni'n anelu am. Trial dod mwy effeithiol yn y busnes. Bod tyma bach mwy dros ben y ddiwedd y dydd. A ie, gadw fynd fel un i gobeithio.